Chini jonojati, chini indigenous borok, atmoniyo borokni kok ang sakha. Aphuru Communist Party of India, CPM rok, aboni borok nachak mai wngkha. Tamo bagwi norok jonojatini kok sa? Tamo bagwi norok atmoniyantronni kok sa? Tamo bagwi Tiprasarokni kok sa? Hinwi aphuru ano borok case khlaikha. A case tabukbo tongkho. Ano romnani hinwi jaga jaga sara Tripura o ani birudde case khlaikha borok. Case khlai phano tini chwng soito o proman ma khlaikha. Chini Tripura o, chini Tripura ha, chini borok jotono tini buchiwi sara biswo o bo chini jonojati indigenous hinwi sara biswo abono borok lakha. Poila India sorkar, Bharat sorkar indigenous, indigenous kwrwi. India o chwng jotono indigenous, alga indigenous kwrwi hinwi borok samani. Tini obo kwcham wngkha, a ghotona kwcham wngwi thangkha. Onek borok kwcham wngphano norok buchiya bo tongnai, Indigenous Day tamono hin. 2002, 2002 sono chini Tripurani, chini Tripura o chini indigenous kormi hisabo, khoroksa sipai hisabo ano biswo dorbaro amontron khlaikha. Ang invitation mankha, nimontron ano bo rikha je Geneva o Tiprasa, Tipraha hinwi ek sreni borok tongo borok. Achaimani hao, nije hao, sara juge juge Tipraharok, Tiprasarok konodin mukhyamantri chai manglak. Aboni bagwi chini andolon thangkha, cholekha. Tabuk jora chwng Tripura o mukhyamantri ek term phano keu chanai kwrwi kho. Abo juge juge boini bwsarok juda hani phaiwi chini Tiprasarok sason ma khlai kho. Abono chini bwkhao phaikha, chwngno andolon ma khlaikha. Chini Tripura o chini Tiprasarok bo tongo. Abo juge juge Tripura chini Maharaj rok tongwino chwng Tripura o sason ma khlaio. Chini Raja Maharaja rok hajar hajar bochor Tripura no sason khlaio. Tripura jokhon Bharat bai merger wngkha, Tripura ni Tiprasa rok bramung se kwrwikha. Obono kok chwng jokhon Geneva o sakha, 2002, 2003 o, tabuk bani oro amontron potro tongkho, ano dorbarao. Nwngbo Tripura ni phaiwi Geneva o indigenous population ni bepar sadi hinwi ano kongkha, ang thangkha. Aphuruno Communist Party of India, CPM rok ani birudde case khlaio. Ano romna hinwi andolon ma wngkha. Chwngma chwngno rommanglak hinwi andolon jaga jaga khlai sabrumo. Tripura aphuru CPM sorkar guli order riwi chini Tiprasa khorokthamno borok guli khlaiwi butharkha. Borokni bagwi chwng mungsa khlaimaya kho. Bwkhao tongkho, chwng sujuk mankhai chwng nischoi ma khlainai. Tini, chini Maharaj Pradyut Kishore ni prerona bai chwng thansa, Tiprasa chwng thansa ma wngkha. O thansa wngthani Chini phan kwtal, chini phan bo kwtal ma wngkha chini. Jaga jaga chwng chini ha, chini jati no chwng hamjakha. Aphuru chwng panch jon wngkhai, ano romnai hinwi Communist Party bwkhak 100 jon borok bachaui romnani hinwi ano case khaikha. Tripura Sarkar police ni IG, DIG rok phaithani quarter o nwng Geneva de thangkha hinwi ano swngo. Ang thangle. Norok inquiry khlaidi Geneva thangwi ani kok, ani bhason no norok inquiry khlaidi ma hinkha ang borok no. Norok ano romkhlai, ang khub tongthokjaknai. Biswa dorbaro case bo tai buja tornai. Kintu borok romliya tabuk jora. Romkhlai hamkhamu. Chwng Delhi dorbar ma thangnai, Biswa dorbar thangnai. Ani Tripura o, Tripura chini indigenous borokni bagwi Biswa dorbare United Nation je tongmani aro dorbar chwng ma thango, aro chini hani chini jatini kok ma sao. Aboni hwn chini tabuk 2002, 2003 o chwng Geneva o Sommelon wngwi aphuru chwngbo sakha. Dumbur project hai twi, tai yang New Zealand wngthung, Philippines wngthung, Japan wngthung, bibhinno Pakistan ni bo indigenous borok, yang Nagaland wngthung, Mizoram wngthung, borok bo phaio. Aro chini jar jar ani chwng kok ma sakha. Dumbur hai twi kaisa Current tisanai hinwi kheui prai 3000 chini Tiprasani poribarno borok uthokha, uchched ma wngkha, hajar hajar borok, borok nuk, tuk nok kwrwi wngwi ma kharkha, twi romkha. Aroni current bo Omorpur jora swk phano phai maya tabuk bo 3 le 4 megawatt manwi Jotonbari jora kono rokom kiting kiting khlai chwngwi tongo. Omorpur sok maya. Chini Tiprasa, Riyang wngthung, Jamatia wngthung, Debbarma, Tipra, bibhinno somprodayni prai 3000 poribar aroni uthok jakha. Kwbangma borok Myanmar o thangkha, Bangladesh yang tei gurikha, Mizoram o thangkha, Manipur o thangkha. Huk khlainani jaga rok hutuklai borokni poribar no borok tabok kha. Hai khe chwng Tripura simi ya, bibhinno oro chwng oro video phunuk kha Geneva o. Jaga jaga hai khe chini Tripura o twi lomriwi chini Tiprasano rwkhlaimani, cattle farm hinwi, musuk rinai, pun rinai, tok takhuk rinai hinwi, Durga Chaudhary Para Sodor Uttoro koyekso chini Tiprasarokno rwkhlai rikha. Aroni barano uthok riwi chini kuno Tiprasarokni subida wngmai wngwi chwng ha kwmajago, hukno kwmajago. Obo je beain khlaimani chwngno, a kok chini tini jora 9 tarik August o sara biswo ekta hukum jari wngkha biswo dorbaro. Sara prithibio jonojati je indigenous borok, borokni day, o day o chwng sara biswo ma palaio. Tini Manipur hai tei jagarok Indigenous Day o International United Nation flag abo kosom rok no kosom wngmaya, aro kuphur bo wngmaya, o nokhani colour wngnai nangnai. Aboni saka o biswoni map tongmani abo thik thak wngkha, kintu rong abo sky colour, blue sky colour ma wngnai. Kuphur bo wngsokya. Chwngbo khlainai tongo, khlaiya pho tongo, tini bo khlainai bo tongo baksa, baksa o Indigenous Day palaiya pho bwtwi rok bo tong khna. Norok bwkha oi tongdi, tini ang hai khe oro kwbangma borok bisi brum chwng bo ma palaio, chwngno muitu ma khlaio, je sara biswo tini i Human Right Commission, abo tini gosekha, ao. Tipra bo indigenous borok tongo. Borokni odhikar, borokni yakni sekjakha. Borokni bwsa bwtwi rok thik moton sikha maya. Huk nok kaham khlai thai maya. Jaga sekjago. Ek somoi chwng andolon khlai, bhumi pherot ni andolon khlai, bujakha, butharjakha chwng, jail o ma thangkha. Chwng ani boyos soman rok, onek borok tini oro sibo, bahai tei chwng wngkha. Jirani ni Joynagar, Ilogor o, Jirani Khola rogo kwbangma chwng ha sekjakmani, taisa chwng segwi chini Tipra rokno phirogwi mankha. Abo andolon chwng khlaiwi no bwtwi rok wngkha. Tini Maharaj Pradyot Kishore Bubagra, bini bwkhao abo tei habwi bo chwng jotono kuthum laiwi phaidi. Ani jati bairok, ma pha, jotono phaidi. Chwng tei bisa thansa bai Greater Tipraland ni kok ma tisa kha chwng. Greater Tipraland jodi wngnani no tongo, wngnai nangnai, ma bo ma wngnai. Aphuru no chini Tipra borok bo a Tipra, Greater Tipraland no. Chwng bo chini Tiprasa rok bo Chief Minister rok mano. Tabok Tripura sorkar rok nwng ba party kotor khlaidi, party khlaiyawi je khomota tongnai borokni party nwng ang khlai phano nwng kono din mukhyamantri chai manla. Nini ani ao nini bwsa bwtwi rokno tamo nwng bujok di tini. A Tipra chini ha nwng bujok rimaya oi tongkha. Oro chwng bwkha hai twi tabuk porichalona khlai maya oi tongkha. Bono chini bwkhao phaiwi chwng tini andolono ma tongo. Chwngbo andolon khlai mano. Chini bwkha tongthokjagwi tongo. Chakrini bagwi wngya, rangni bagwi wngya. Ani Tipra, chini Tipra jatirok juge juge rok ma tongnai nangnai. Abono chini Greater Tipraland tabuk Tipra ha motharok bwkha thansa wngwi andolono ma bachaikha.